Aquí tuve que borrar el video porque lamentablemente había una serpiente negra. Aquí la pueden ver, miren, miren, miren. La señora me está enseñando dónde está la serpiente, pero este es un hermoso río, miren, está rodeado de piedras para que puedan escalar. Yo no sé dónde las personas escalan, las personas nativas de aquí, pero la verdad el pasaje está muy lindo. Tuve que grabar un poquito corto porque la verdad no quería que la serpiente me picara. Imagínate, ¿qué pasaría si nos hubiera picado la serpiente cuando estábamos aquí? Pero disfruta el hermoso paisaje que está demasiado lindo. La verdad que estoy yo mostrándole todo lo que yo pude apreciar y ustedes pueden apreciar un montón esto.